Hmasa bik siangbawi tuanbia. August ni ruk 1860 ah Iowa khua ah a chuak. Kum 17 a si ah a lung aa thleng i an khua Baptist Khrihfabu ah a lut. Kum 21 a si ah Carson cu Nebraska Baptist Seminary ah cacawn hram aa thawk i June 1983 ah a awng. Sarah College ah Baibal ca a peh. Theology ah Baptist pastor si ding in August 29, 1885 ah Theology khua ah dohtlaknak ordination an rak pek. Cun 1880 kum ah BD degree Sarah College in an pek. Carson cu American Baptist Missionary Union nih April ni ruk 1886 ah khan Kawlram thlanglei Romi ah siangbawi ṭuan an fial. October 14, 1886 ah khan Kawlram kal aa thawh i December 13, 1886 ah Rengkun a phan. Basel ah Laura Hardin he an i tong i December 18, 1886 ah khan Basel khua ah cun an i ṭhitum. Fa pahnih an ngeih hna i Carl Hardit le Carson Cardiff Carson le Max Howard Carson an ngei hna. An i ṭhitum dih cangka in Reverend Carson le Laura Carson cu Hezada ah an kal. Zarhpini an hman hmasa bik ah Reverend Carson nih minung 13 tipil a pek hna. Thla thum an um hnuah Hezada in Rome ah an i ṭhial. Rome ah kum hnih an um hnuah Tayamyo ah mission hmun lai ah an i thim i Tayamyo ah an rak i ṭhial. Asuchin thlanglei rawn ah a ummi Laimi tiah an rak ti hna i 1888 kum in Rawn Laimi sinah rianṭuan hram an rak i thawk. Tayamyo ahcun kum 11 an rak um. Rawn Laimi sinah kum 13 rian an ṭuan hnuah Carson siangbawipa nih American Baptist Missionary Union Headquarter Boston ah ca a rak ṭial hnuah Laitlang ah mission rianṭuannak hmunhma thar a hram thawk awkah an rak ceihmai. Reverend Carson le a nupi Laura Carson kha an chim hna hnuah Laitlang Hakha ah an rak i ṭhial i February ni hnih 1899 in Tayemyo in rak i thawh i March na 15 1899 ah Hakha an rak phan. Reverend Carson a rianṭuannak kan a tawinak in Hakha Hakha bawi Lianmo ram ekah Songkhun cu Ruby 50 in a rak cawk. Amah umnak siangbawi in a rak sak. 1900 kum ah Hakha ah Primary Mission sianginn a rak sak. 1900 kum ah Reverend Tibet he Laica an rak rem. Khrihfa hla fung 34 a leh. Pathian thawngṭha a rak chim. Siangkhaw cu January nikhat ah 1906 ah khan tipil a pek i Laimi ah tipil a ing hmasa bik a rak si. March 25, 1907 kum ah Hakha ah Chin Hill Baptist Association a rak thawk. Reverend Carson cu reform hleiruatnak a ngei. Dr. East nih America na kal law in thlai hna seh a ti i American kal a fial. Reverend Carson nih kalnak tangka ka ngei lo, a ṭha ko lai a rak ti. A voihnihnak Chin Hill Baptist Association civui March 1908 ah khuasak ah an rak tuah. Laura he khuasak civui ahcun an kal. Reverend Carson cu kum uktu le tawlreltu bik a si caah a re a rak thei, a tha a rak bang ngaingai. A bat tuk caah reform hei zawtnak cu a puang. Lang in Hakha tiang an put. Reverend Carson nih ka thlai ko law ka dam ko lai tiah Dr. East cu a rak ti. March ni 30 ni ah Dr. East nih a rak thlai. April ni khat 1908 ah Reverend Carson cu a thi. Reverend Dr. Tibil Tibil nih Reverend Arthur E. Carson ruak cu Siangbawi ramkulh chung Fanghawng tangah a rak vui. Hika hin a nupi Laura L. Harvey tuanbia. September 28 1800 chungah kum riat kum ah Khamming khuapi ah a chuak. 1875 kum ah kum 17 a rak si ah Cambrai ah sianginn cachimh rian a rak ṭuan. Cu kum ah hrimhṭhannak pumhnak a rak um i cuka ah cun a lung aa thleng i Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa tiah a rak cohlan. A kongvoi ah tipil a ing i Illinois Berlin khua Baptist Khrihfabu ah a lut. 1881 ah Nebraska Baptist Seminary ah Baibal cacawn a rak i thawk i June thla ni thum 1893 ah a rak awng. 83 ah a rak awng. Nebraska Baptist Seminary in ca a cawn lio ah hin Laura cu Women Baptist Foreign Mission Society he ca an rak i kua lengmang. July ni kua 1883 kum ah Women Baptist Foreign Mission Society nih siangbawi rian an pek. September 29, 1883 kum ah Neo Zok in a rak i thawh i November 28, 1893 ah Rangoon a rak phan. Lisan khua a lan cawl i Utabu Karen High School ah cachim rian a rak ṭuan. Laura Hardy cu Kawlram i rianṭuan hram aa thawk ahhin kum 25 a rak si. Cun hnu kum thum ah Reverend Arthur E. Carson he an rak i um. Reverend Carson le Laura cu Rawn Laimi sinah kum 13 rian an ṭuan hnu ah Laitlang ah an rak i ṭhial. February ni hnih 1900 1899 ah Dian Myo in rak i thawh i March thla ni 15 1899 ah Hakha an rak phan. Laura Carson rianṭuannak Pathian thawngṭha rak chim, Lai cawn awk a rak tuah, hla fung 16 a rak leh i a cauk in fung 126 a rak chuah. Lai hramthawk cauk a chuah. A zultu an tuahsernak cauk a rak chuah. Sunday School cawn awk cauk a rak chuah. Dictionary of Lai English cahmai cakua a rak chuah. Thawngṭha pali Matthai, Maka, Luka, Johan le lamkaltu a leh hna i a chuah hna. A Life of Christ timi cauk a rak chuah. Mission sianginn ah ca a chim. Sunday School a cawnpiak hna. Thawngtha cakua kum riat ah Reverend Carson a thih hnu in Mission Board nih Laura Carson cu America ah maw na kir lai, Hakha ah dah siangbawi pakhat in na um lai tiah bia an rak hal. Ka lungthin cu ka pa nih a nunnak a rak pekmi Laimi sin rianṭuannak ah a um caah Lairam kaa thim tiah a rak leh hna. Cucaah um ko seh tiah an rak ti i Laura Carson cu 1900 kum 20 tiang Hakha ah siangbawi rian a rak ṭuan. Laura Carson cu kum 62 a si cang. October ni ruk 1900 kum 20 ah Hakha in aa thawh i American ah a tlung. Reverend Dr. Khok nih Rangoon tiang a rak thlah. August ni hnih 1900 kum 21 ah American a phan. July 19 1942 ah thluak zawtnak in a fapa Max inn ah a thi. A ruak cu mei in an khangh. Mah bia kha an tuanbia cu si i tuni caan hna zong ah bantukin kan ram a rak mimi a rak ceuter a rak ceuter tu hna tuanbia hna zong ani le caan te ah kan kan theihter kho tu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tampi lawmhnak ngei.